Республикӑра 6550 нумай ачаллӑ ҫемье. Патшалӑх программипе килӗшӳллӗн вӗсенчен кашниех 100 лаптӑк илме тивӗҫ. Ҫемьесен 55 процентне ҫӗрпе тивӗҫтернӗ. Анчах вӗсенчен чылайӑшӗ пӳрт лартма васкамасть. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннине пӗлме пирӗн журналистсем Муркаш районне ҫитсе килчӗҫ. Муркаш районӗнче вырнаҫнӑ Катькас ял ҫывӑхӗнче 3 е ытларах ачаллӑ ҫемьесене 100 лаптӑкӗ уйӑрса панӑ. Кунтах Шупашкарти ҫемьесене те 100 параҫҫӗ. Вырӑнӗ меллӗ, аслӑ ҫултан инҫех мар, вӑрманӗ те ҫывӑх. Планпа килӗшӳллӗн малашне кунта шкул та, ача сачӗ те, сиплев учрежденийӗ те, суту-илӳ центрӗ те пулмалла. Анчах паян инженери сечӗсем ҫукки ҫынсене чӑрмав кӳрет. Апла пулин те ҫурт хӑпартакансем ҫук мар. Ҫак участока Любимовсен многодетная семья, нумай ачаллӑ семья пирӗн Катикасси сельский поселенинче. Пӗлтӗр вӗсене ҫак пӗлтӗрхи ҫул ҫак участока вӗсене оформить туса кӑҫал уже вот пурӑнмалли кил-ҫурт строить тӑваҫҫӗ. Ҫитес ҫул шутлатпӑр та ҫакӑн пек строительство тума пуҫлакансем та нумайрах пулаҫҫӗ. Пӗтӗмпе Муркаш районӗнче 500 ытла нумай ачаллӑ ҫемье. Патшалӑх тивӗҫтернӗ пурлӑха регистрацилеме 325 ҫемье заявлени ҫырнӑ. Вӗсенчен 150-шӗ 100 лаптӑкне илнӗ. Администраци ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, халӗ инженери сечӗсен проектне тӑваҫҫӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртсен Катькас ҫывӑхӗнче ҫӗнӗ урам ҫӗкленетех. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.